Entre cadenas. Esto pasó hace muchos años, pero aún lo recuerdo como si hubiera sido ayer. Yo apenas tenía 11 años cuando pasó, vivía en un pueblo pequeño de Sonora, aquí las leyendas muchas veces cobran vida. Esa noche la calle estaba vacía. Solo se veía el polvo sobre el camino de tierra y las luces amarillas de unos pocos faroles viejos parpadeando. Yo estaba con 2 amigos afuera, cerca de una calle que llevaba hacia el monte. Jugábamos y nos reíamos, nos sentíamos muy seguros y cómodos hasta que escuchamos ese sonido. De la nada se escuchó un clink, clink. Nos quedamos quietos, solo mirándonos. ¿Escucharon eso?, pregunté. Mis amigos dejaron de moverse. El sonido venía desde el final de la calle, donde la oscuridad era más profunda, donde ya no llegaba la luz. Y otra vez se escuchó. Clink, clink. Como cadenas arrastrándose sobre la tierra seca. Fue en ese momento que lo pudimos ver. Era una figura caminando lentamente hacia nosotros, un hombre alto, demasiado alto, con el cuerpo sumamente delgado. Su ropa parecía vieja, como de otra época, y su piel era gris, como si hubiera estado enterrado bajo el desierto por años. Pero lo peor era que tenía unas cadenas. Las llevaba enrolladas en los brazos, oxidadas, pesadas, y se arrastraban detrás de él dejando marcas en el suelo. Clink, clink. Sentimos como de pronto el aire se volvió helado. Pude darme cuenta que la garganta se me cerraba. El hombre levantó la cabeza. Su cara estaba casi vacía, como si la oscuridad se la hubiera comido. Y entonces habló con una voz profunda, rota. Aquí estoy, niños, y nadie escapa del que arrastra sus cadenas. Mis amigos empezaron a llorar. Yo quise correr, pero mis piernas no respondían. Las cadenas comenzaron a moverse solas, deslizándose por el suelo como serpientes vivas. ¡Corran!, grité al fin. Salimos corriendo por la calle de tierra, escuchando detrás de nosotros el sonido que se hacía más rápido. Clunk, clunk, clunk. El polvo se levantaba bajo nuestros pies, pero el hombre no se detenía. Sentíamos su presencia pegada a nuestras espaldas. Llegué a mi casa, cerré la puerta con seguro y me tiré al suelo, temblando. Creí que estaba a salvo, hasta que escuché afuera. Justo frente a mi ventana. Clunk, clunk. Las cadenas volvían, pero ahora muy despacio, como si él estuviera sonriendo en la oscuridad. Entonces una voz susurró, tan cerca que parecía dentro de mi cuarto. El desierto guarda a sus muertos, pero yo camino de noche buscándote. Desde esa noche, cuando las calles quedan vacías todavía escucho. Clunk, clunk, clunk. Acercándose. Aunque hayan pasado tantos años, aún me produce un miedo profundo el caminar en el pueblo cuando todo está oscuro. Vicente Gómez. 42 años. Sonora, México. Si te gustó la historia, apóyanos con tu like y no olvides dar en seguir. Gracias.